Shubor na Khlem jong unong san Hima. Buntali ki Ktem jong ki Shipai ke Pakistan ki badan hasilenter line of control Kylla Shah Pynjot no hadian ba ki Shipai ke India Kylla siat kala nagajing pen ibor ki Shipai ke Pakistan dak basiat shashiliang khaput ke India hadian ke jingmi ke jingken at ke bajur hapding kini ki artli kiri ong ki tolong khobor ki Shipai ke Pakistan Kylla sedang saban siat hendrei ki Shipai ke India Kylla la ban khanglat ki namding bat ki drone jong ke Islamabad hadian ba ke India kala ther namding hagi jakasa jong ki leno ha Pakistan Badha Pakistan occupied Kashmir, Balakhot dek Operation Sindur. Kila dan kumbasan pautli ki drone jong ke Pakistan ki bala Shah Pynjot no ong ki khobor. Ki Shipai India kila pen phai kala, bar kila Pynjot no ki katu kani ki jagasa jong ki Shipai ke Pakistan. Lai iru ki sakhi halor kani ke bade ke sen ke baningkong baka jaka Shipai jong ke Pakistan ke bala Shah pen pra ki benta jong line of control. Ki tolong khobor ki lethu bala penan kam de ki tang ban siat namding ha ki jagasa Shipai. Patla bante bhaganu ke jaka kate ke Durki ke de hendrei ki dak kila pau ba ki Shipai ke India kila pen phai kala ke Pakistan namar ke jingai pen khen ke jingai te kular sange yasian ki Shipai ke India ha ransan x kile thu ba ki Shipai ke Pakistan ha miet jong ke phra tarik bat khandai tarik ujamang kila prishang ban thombo da ki drone ha ki jaka khaput ha thain sepngi bat kila beteng ru ban siat ha ki benta line of control ha Jammu and Kashmir ki Shipai kile thu ru ba ki drone jong ke Pakistan layo ban Pynjot no Bat ki Shipai ke India ru kila yo ban siat kala. Kaken huan Shipai India kadangi beteng ban yadai ki jinglong trai ya ka khandau ka siap jongkari baro ki jingthmu basniu anjubab dakabor labenrap. Hashwa ya kani ki Shipai kile thu baka Pakistan kala thmu ban thombo daki drone ha Jammu Pathankot bat Udhampur bat ya kini baro la yo ban penduno. Hagajugapor ki Shipai BSF kila yo ban khanglat ki jingthmu jong ki Shipai ke Pakistan bandrung shashiliang khaput Hasamba district jong ke Jammu and Kashmir lapen lep biki boarding hakikatu kani kinong pa hajan khaput bakan thop ya ke Srinagar Jammu barkiwe de ki jaka kum Punjab Rajasthan banyada na ke jingthambor ke Pakistan ki khobor ki athu bakam shamdan kanu kanu ke jingsha Jingjulor hakini ki jaka